Hai guys, kembali lagi di channel aku, Josh Squishy and Slime the Lover. Jadi di video kali ini aku mau buat All You Can Add Squishy Tag. Jadi ini created by Salma Dumadi dan Kak Salma Dumadi juga created by Cabiban. Gak tahu. Nanti bakal ada description box. So di sini aku udah catat. Jadi permainannya All You Can Add Squishy Tag itu kayak, jadi di sini tuh ada 12 pertanyaan. Kalau kalian di salah satu ini, misalnya kalian nggak punya 5, kalian harus masukkan squishy ke dalam baju kalian. Sorry. So, gak usah kemana, let's get started. Yang pertama ada donat, dan aku punya pink flower donat. Packaging udah mulai crumple. Ini yes. Nah, terus ada cake roll, dan aku ada capybara fun cake roll. Dan ini ada tag. Ya, ini aku bikin sendiri, homemade tag. Terus ada macaron, dan aku ada bau macaron. Terus ada cupcake, dan ya aku nggak punya cupcake, jadi aku bakal masukin squishy ini dalam baju aku. Jadi karena dia tuh nggak bisa masuk, jadi aku bakal ganti Jumu Panda Band. Terus ada pie, dan aku juga nggak punya pie, jadi aku bakal masukin gold apple ini. Tasnya udah hilang, nggak tahu kemana dilepasin. Tapi di sini ada silver boci. Gitu. Setelah itu ada es krim, dan aku ada cornetto es krim. Yang penting ini es krim kan. Terus ada cake roll, dan aku ada ini cake roll. Hah? Cuman cake doang, nggak pakai roll cake. Jadi aku ada ini cake roll ini. Kan ini banyak-banyak ada cake. Ini ada cake-nya. Ada puding, dan ya nggak punya puding, jadi aku bakal masukin peach. Nggak muat. Ada yang jatuh. Terus ada coklat, dan aku punya ini ada coklatnya. Terus ada fruit, punya medium lemon. Ini fruit medium lemon. Ada waffle, dan aku ada Hello Kitty waffle. Ini stuff. Terus ada cream, dan yang terakhir itu ada cream puff, dan aku ada Rilakkuma cream puff. Ini belum slow. Ini tengahnya udah, tadi udah ada yang lepas. Nggak tahu yang lepas yang mana, mungkin ini yang lepas. Ini kebalik ya, ini yang lepasannya ini kebalik bang. Tuh, dada ini ada kuning-kuningnya, ini nggak ada, dan belakangnya ini ada kuning-kuningnya. Di sini ada tagnya. Oh ya, ini juga ada tagnya ya, yang ini. So guys, jangan forget to like, comment, and subscribe, dan juga jangan lupa share video ini ke teman-teman kalian. So thanks for watching this video, bye.